Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga baratan, DSWD Bicol padagos ang pre-positioning kan mga ayuda sa maapektaran kang Bulkan Mayon. Safe Space Ordinance mataon ng proteksyon sa mga kababaihan as in LGBTQIA+ community. Sarong mister sa Banwaan Kampili, Camarines Sur na bakalan subutin shabu kan mga otoridad inaresto. International as in micro-credential program kang Naga College Foundation madali nang magpuon. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Matapos na ibugtak sa alert status number 2 ang Bulkan Mayon, labo-labo man ngunyan ang preparasyon kan DSWD Bicol sa mga ayudang itatao sa mga maaapektaran kan bulkan in kaso madagos ang pagputok kaini. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Personal na pinagmanihara sin pinagbantayan ni Department of Social Welfare and Development Office Regional Director Norman Laurio ang paglipat kang 29,000 family food packs hali sa DSWD National Resources and Logistic Management Bureau pasiring sa bago asin mahiwas na warehouse sa Kamalig-Albay kasubagong aga. Sa report kang DSWD Bicol, ang bagong warehouse ang gagamiton subod kang DSWD na sarayan ng mga food asin non-food items para sa mayon operation sa pakikipagkoordinar sa gobyerno probinsyal kang Albay. Mientras tanto, sa presente, aabuto na sa 84,928 family food packs as in 52,829 non-food items ang nakasaray sa gabos na warehouses as in pre-positioning sites kang DSWD sa Bilog na Bicol Region bilang pag-andam sa epekto kang Bulkan Mayon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, yaon sa pag-andam sa posibleng pag-alboruto kan Bulkan Mayon, gigibuhon man sa aga ang second quarter nationwide simultaneous earthquake drill kung saan magiging host iyo ang Bicol College duman sa Daraga Albay. Nangapudan man ang Office of the Civil Defense Bicol na liwat magpartisipar sa earthquake drill para mapahiling ang kakayahan kan lambang Bicolano sa panahon na magkaigwamanin makusog na linog sa arinman na parte kan rehiyon. Sa pagpapadagos kan mga Bareta, mga nambabastos nin babae o nangangantsaw nin mga yaon sa LGBTQIA+ community, igwanang proteksyon sa paagikang Safe Space Ordinance. Ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kung ika mahiling magtaghoy pag nakakahiling ni magayon na babae o magbutas ni mga tataramon para kuta sa pag-apresyar o pagsuba sa mga yaon sa LGBTQIA+, magduang isip na tabaka day masunuan kang sa imong pinagsasabihan, ika ereklamo asin mapatawan pa nin magabat na pinalidad. Basado sa record, may mansubot nagpapaabot kang siring na reklamo sa PNP o maging sa Public Safety Office. Alagad ini nangyayari. Sa Safe Space Ordinance sa pinag-i-sponsoran ni City Councilor Gail Abunal Gomez, bawal na ang siring na bagay asin ini may katampad na pinalidad. Sa sisayman na makaka-eksperyensya kang siring na gawe, dapat magpaabot tulos ng report. Base po sa ordinance report tulos. Dahil haloy ng panahon, garo na normalize na po kaya siya. 'Di ba? Taghuyan ka, hilingon lang mataram kan si babae, padago siya. Ang hinahagad po kang ordinance, ngarig matukduan din ang mga tao, report mo tulos. Ngarig ang mga tao, maraman ninda, nasala na pala ito. Para sa mga nursing student kang Naga College Foundation na sina Valerie Limsiaco asin Sophia Pandes, dakulang protection ini para sa sainda asin sa ibang sektor kang komunidad. I think po it is a very good ordinance, especially po kasi nowadays catcalling hindi po siya naiiwasan talaga. It's a very imperative po, nangyayari talaga kahit saan, walang pinipiling gender, mapababae, lalaki, and yung mga members ng LGBTQIA. And I think po pag pinasa yung ordinance na yan, maiiwasan yung mga nagka-catcall kasi marami kasing factors and effects ang nagagawa niya sa mga victims sa kinokotcall. One of that reasons is yung
maaapektuhan po yung self-esteem. For me po, it gives protection lalo na sa mga babae at saka sa mga part ng LGBTQ. Since at least we know that we have the right i-report yung mga tao and we know that we will be defended, especially sa mga times lalo na paggabi, delikado na. And it gives fear sa mga babae, especially sa mga dalaga. Kasi of course for some, nakaka-catcall tayo because of our outfits. Pero we have to know na it doesn't depend on the outfit. It doesn't give other people the right para i-catcall tayo. Matapos ang public hearing sa nasabing ordinansa, isusunod naman ng revision bago ini pag-urulayan sa plenary kang sangguniang panlunsod. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ipinaabot man subuot ni Mr. Rene Gumba sa nagtutulod kan ordinansa ang mga limitasyon kan sa indang mga personahe na magiging katuwang sa pag-implementar kan Safe Space Ordinance, kabali na digdi ang pagkakaigwanin tamang training. Ang nagkapirang PSO personnel ang may gender awareness training naman bago pa ang paglaog ka nasabing ordinansa. Nagpuuna since last year sa tuyang gender awareness trainings sa mga PSO personnel. So kumbaga, pag-familiarize kang konsepto kang gender sensitivity, pinupunan na sa organisasyon. Bako pa yan perfecto, that's a work in progress. At the same time, kang naglaog ining ordinansang iniyo, na ipaabot naman so limitation sa kontekstong iyan. And kabali po sa provision kang ordinance is that necessary training of the enforcers, including the officers in respective establishments. Tagaro ang mandato kang ordinansa, pati ining mga commercial government institutions, malaag ning mga anti-sexual harassment officers. Padagos pa sa mga bareta, sarong grade 10 student kang Carolina National High School, representante kang naga sa Outstanding Girl Scout of the Philippines. Aramon ta ang kumpletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Saro sa kandidata sa Naga como Most Outstanding Girl Scout of the Philippines ang sarong estudyante gikan sa Carolina National High School na posibleng ilaban sa national category kunin kaso ayoan mapili kan regional office kan Girl Scout na magrepresentar sa Bicol. Sigun kikagawad Marilu Jimenez kan Carolina, ina mismo ni Maurina Jimenez na iyon saro sa pilian sa Naga na marepresentar sa pagiging Most Outstanding Girl Scout. Asin lakula man ang suporta kan lokal na gobyerno kan Naga, Barangay Council at tanganing makuha ka na sa iyang aki ang nasabing onra. Karon po kani, ang aki ko po is grade 10. Siya po ang napili bilang sarong Girl Scout na pang candidate for the Girl Scout. May lalaban po kaya yan. Pinapili po siya na iba po yan na dapat na i-maintain po yon. Pinapili po siya livelihood, sa nutrition, sa health. Ang napili po kang aki ko is sa nutrition. Kasi one time po ang bilang kagawad na nakakaiba man po siya mag-feeding sa may zone kasi mas na para ni ang buot niya na mas gusto niyang piliin sa mga aki, lalo na po si mga may malnourished na aki. Na ito po ang ma-continuous feeding. Ang galigibo po kaya na nagsusolicit para ma-continue si mga anak ng aki. May tabang man po ang LGU Naga. Lalo na po ang Barangay Council kang Carolina, yaon po ang suporta para sa Carolina National High School, true po dyan sa aki po as kagawad. Kaya yaon din po, as ako po as kagawad, ay talagang grabe po ang pagsuporta ko sa inyo. Si Maureen iyo ang saro sa napili sa naganin huli sa tibay kaini sa mga ginigibong programa sa paglaban sa malnutrisyon sa syudad sa tabang ka na manlain-lain na grupo. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, Mister na bakalan subuot nin Shabu sa Pili Camarines Sur, inaresto. Iyan as iniba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings.
located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Ang Kasureco 2 magkakaigwa ng Special Hybrid General Membership Assembly sa maabot na Hunyo 17, 2023, Sabado sa oras na alas 9 ng aga. Iniimbitaran po ang gabos ng miyembros konsumidores na magparehistro sa paagi kang on-site registration sa mga opisina kan Kasureco 2 o sa paagi kang online registration. I-search ang agma.kasureco2.com.ph. Madadalan po sa paagi kang live streaming sa Kasureco 2 Facebook page asin ang satong kooperatibo Facebook page. Asin pwedeng manggana ng mga papremyo sa gigibuhon na parafol. Salamat po. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta, namamatean na kan Pasaka Water District ang epekto kan El Nino phenomenon, huli kan pagbaba kan sukol kan pinagkukuanan nin danin tubig inumon. Kun kaya naghahanap na subuot nin ibang source ang Pasaka Water District na pinamamayuhan ni Manager Cesar Federison. Kabali sa pinaghihiling na pwedeng mapagkuanan nin tubig inumon, iyo ang Barcelona Spring asin sa Barangay Odicon kan kaparehong banwaan. Ayo, katama na El Nino. Kaya-obserbaran mi ng water level naman sa precursor chamber, medyo nag-aano baba na kami. Kasi dati mga 12, nasa 8 na.
Sana din nagprababa. Excuse me. Sana din nagprababa. Ako magbaba pa yung mga 5. Mabalik na kami din sa valving exercise. Sa iba pang bareta, sunod-sunod na road crash sa siyudad ng Naga nanutaran man kan Public Safety Office. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa nakalihis na mga aldaw, sunod-sunod ang road crash incident sa siyudad kang Naga. Bagay na daimang pinagnigar kang Public Safety Office. Susukiran ni Gumba, minsan nangyayarang aksidente kung siribot palaog sa opisina o hali sa mga okasyon asinyaon sa impluensya nin arak. Human error subot ang kadaklan sa rason kan aksidente. Pero daily ang insidenta. Nagbabari ang number. May mga oras na halangkaw, halimbawa weekends. Ang duda ko kaiyan dahil nasa kaurugmahan sa mga tao, minsan nakaka-irinom, minsan nag-a-routing, pag uruli naka-irinom, may mga factors na arog kaya. Ang iba man, at the start of the week, mga Lunes, dahil so kasi ributan, maralaog sa trabaho, maruluwasan sa trabaho. So these are various instances where we note some variations sa road crash incidents di sa laog kang syudad. Liwat man ang apude ng opisina ni Gumba sa mga motorista na maging maingat sa sanang pagmaneho para makalikay sa aksidente. Ang pagiramdam ta lang sa mga driver kung minsan maging maingat din. Minsan may mga nakakalingaw man na dahil siguro feeling buwelo ang tinampo, kaskas ang padalagan. So we all have to make adjustments. Sa Naga, dagos-dagos suway dining ka mga tinampo, nag-iisip man sa mga driver na dahil buwelo na sa tinampo, may nang kaulangan. Giramdaman ta po na may mga iba pang road users maliban sa tuyang bihikulo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa police report, mister na taga-Banwaan in Pili, Camarines Sur, inaresto matapos mabakalanin siya bukan mga otoridad. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Rata sa kamot kan mga otoridad ang sarong 37 anyos na padre di pamilya matapos ang ginibong drug bypass operation sa barangay Anayan Pili, Camarines Sur. Alauna 35 nin hapon kasod ma. Sigun sa report, ang suspect ni si Abner Milgara, 37 anyos, ang nabakalin nin kantidad ng 500 pesos na illegal na droga. Asin na-recover pa sa iya ang 11 pinasong plastic sachet na may log din pinagtutubudan siya mo. Abuton sa kabilugan na 8,000 pesos ang kantidad ka na mga na-recover na illegal na droga sa nasabing suspect. Nasa custody na inika na PNP Pili ang nasambitan ng suspect asin naatubang sa kasong pagbalgara sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs agop 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang baretang Enciano nagibo kang second year as in third year communication student kang Naga College Foundation ipinadala na. Aramuta ang kumpletong detalye sa report ni Junior Correspondent Jamaica Angeles. Tuninong asing pugol hinangos ang mga estudyante halik sa third year as in second year communication students mientras tigdadalan kan mga inimbitarang mga special guests ang sa inang news program project ang Baretang Enciano. Ginibo ang final viewing kanakaging Lunes, Mayo 5. Presente ang Vice President for Academic Affairs na si Dr. Aida P. Osea, Dean kan College of Arts and Sciences Dr. Fausto C. Romero Jr., GNN Station Manager Mr. Jermaine A. Jacob, GNN Production Administrator Ms. Irene Tosok, asin ang batikan pag-abot sa pagbabareta asin ang News Director kan GNN TV 48 Naga, Mr. Melvin Machado. Sa pakikipag-ulay kay Ms. Antoinette Eduardo, an instructor asin nag-spearhead kanis program project na ini, to experience first-hand sa paagi kan pag-immerse sa komunidad ang saro sa rason kung taano pigibo ang proyektong ini. Ang Baretang Enciano sarang news production project given to the third year BA Communication students of NCF College of Arts and Sciences who are taking up communication media laws and ethics and ang producers kaini. Ang second year man are also part of this project. They are taking up risk, disaster, and humanitarian communication subjects. So sa paagi kang Baretang Enciano, they get to immerse to the community. Kasi mga nanodan ninda sa classroom, mas panindang nanodan and na-absorb through being in the community dahil naaraman ninda paano ang
paano dapat ang pagsurat ng mga bareta na akma duman sa media laws and ethics. And sa second year man, kumusta daw ang pagiging preparado kan community kung nagsainsenda in terms of disasters, lalong-lalo na sa typhoon preparedness. And also the objective of this is para as early as college students, aram na ninda kung paano ang magtrabaho sa media. So they get to look back in their college years and be proud of themselves that they were able to come up with this Baretang Enciano project. Of course, there are still some room for improvement, pero I'm already proud na they started May lang sinda nag-start, pero they were already able to come up with this Baretang Enciano project. Mensahe nin inspirasyon man ang pinaabot kan VPAA na si Dr. Aida P. Osea. I'm very much sure that much of your effort, your tears, your sweat have been put into this project. So from the very start, I would like to acknowledge the great work that you have done. As Ms. Eduardo said a while ago, there is a good reason for us to be very proud of you because of this project. I know that your assignments and projects strengthen your interpersonal and critical thinking skills because these are what you need to be able to build strong communication skills. So put premium on them. Interpersonal and critical thinking skills. Then anything that you are asked to do would be very easy. Ini si Ja, Micah Angeles para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Padagos sa mga bareta, obheto kan international as in micro-credential program kan Naga College Foundation sa Tuyang Aramon. Uya ang detalye sa Sakuyang Report. This micro-credential courses is our way of leaping into the future, which is bridging the gap between what we produce in our school, the education industry, and the different industries that needs their skills. Sa kamawota na mas pang mapagayon ang futuro kan mga jóvenes as in kan bilog na komunidad, dagos-dagos ang Naga College Foundation sa paagi kang NCF Institution for Innovation and Continuing Education sa pakikipagtabangan sa manlain-lain na mga organisasyon para makataunin mga dugang na kurso. Kanakaaging Biyernes, Hunyo 2, nagbisita sa NCF ang CEO kan Silicon Valley HQ na si Christopher Peralta. Siringman ang CEO kang East-West International Educational Specialist Incorporated na si Dennis Franco Layog para pag-urulayan ang manunungod sa international micro-credentials and certification programs katakod kan teknolohiya. We provide access to experts in different areas like AI, cybersecurity, robotics, blockchain, and the next internet. The key is really understanding how technology can help our day-to-day lives. This is important because technology is coming really fast. You know, as we all know, there are lack of experts when it comes to cybersecurity, AI, cloud. You know, I can go on and on. So these are very, very important skills that we need to produce here in Naga College Foundation. And because of the direction of the university headed by, of course, our president, President Mario Villanueva, you know, leaping into the future, this will entail additional qualifications and competencies that will be provided through our international partners as well. Sigun pa man kay Mr. Layog, dakol naan sa indang partners na international companies para sa programang ini. Arog kang Adobe, Microsoft, Autodesk as iniba pang bistadong kumpanya pag-abot sa teknolohiya. Tinaawan man doon NCF President Mario Villanueva na inian saro sa mga paagi kang NCF para mas pang madugangan ang kaaraman asin kakayahan kan sa indang mga estudyante. So this is upgrading the skills of our graduates as that it would match the job requirements of the different industries that are now more technology-driven. No? So that's where Naga College would be, and the partnership that we are seeing or that we are expecting with East-West and also with Silicon Valley HQ would really help us to do that. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kag GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sa main official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.